mai afioaga taitasi. Afifio mai, susu mai ma tala mai o aao i lo outou paia maualuga. O le paia lava lea i Tapaau ma aiga e tausi. E faleupolu ia Tumua ma Pule, malo le soifua, maua mai le lagi e mama. Faatalofa atu i lo outou paia ma le mamalu tele o Samoa ua potopoto. Taoto la tou sa ma faiga, ae lelei ona palepale a luga le gagana o le tatou feiloaiga ina ia manino lelei mataupu o nei aso ua ala ai ona tatou feiloai. Amata la se faamatalaga e faapea, Ua i ai le finagalo o le tatou Malo e ao lava ona tatou feiloai ina ia faamanino lelei le tulaga nei aemaise lava tulaga tau le Tulafono e aofia ma aafia ai galuega faa-Komiti o Fono Faavae. O lea ua uma ona tufa atu faamatalaga e lisi atu ai fuaiupu taua ia malamalama ai tou afioga i le faatulafono o le tatou funding agreement. Ae tagai ifo i lau pepa lea na tufa atu faamolemole, e 16 o e 18 columns o e rows lea i totonu o lau pepa lea e faamatala atu ai fuaiupu ua suia pe taua ia tou malamalama ai mo le tatou funding agreement. O le mataupu muamua lava, o lea na a taumafai e fai faauma le Tulafono mo le tatou District Development Authority. O lea la, o lea e tuu i totonu le tatou feagaiga lea, afai e e faa establish le DDA, ia la e okomeki la na sui le reference a le Ministry of Women i totonu o tatou feagaiga i le DDA. A o le isi lava suiga taua tele e tou malamalama ai, o le suiga lea le i totonu o fuaiupu numera 8 ma numera 10 i lau pepa lona lua. O le fuaiupu lona 8 lea e taua atu i lau pepa lona lua, o le tali, o le O lea e faamanino i lalo o tatou feagaiga, o tupe uma le tuu atu i tou aao e fai ai tou galuega mo le Komiti, e remains the property a le Malo. E le suia le property ownership. O le ma le fuaiupu lona 10 i le laulau i le I le numera lona lua i luma lau pepa, o le fuaiupu na e kilia ai e mafai na seize funds a le account i i totonu o tatou feagaiga. O le mafuaaga e taua tele ai le fuaiupu lea i totonu o tatou feagaiga, ia aua ne i toe tutupu mai ia mea lea na tutupu i le taimi lea faatoa uma atu ai le isi palota, ua le mafai ua faigata le Malo na toe taofi mai ia accounts. O lea ua uma ona aumai matou loia e toafa le nonofo Tamatau, o Tamatau, a i ai se isi fesili e tou finagalo e tuu mai ia malamalama tele i feagaiga ia, faamolemole ui mai i matou loia ia, aua lea ua alu tatou taimi, a lea o pau lava na o mataupu e ou te fia gao e ia tou manino ma tou iloa lelei o fuaiupu na le seize o accounts ma o tupe lava e tumau lava i property a le Malo pe oo atu i tou aao. Ia, o lea la ua maea le mataupu le le fuafuaina mo lenei fonotaga e faatatau le Tulafono mo Feagaiga e faamalamalama atu ai i tou mamalu. Alofagia e le Atua lo outou feagai ai ma tiute tauave o Komiti o Fono Faavae o le atunuu. O la matou upu mulimuli ia tautuanā ma outou o le manuia o Samoa i nuu ma afioaga o lo o i o la ua tuu atu o Malo i o outou aao. Manuia le Atua i tou galuega. Ia, malo faafetai, manatu lea ua maea atu ona faamalamalama e le Loia Sili tulaga o suiga i totonu o tatou feagaiga. Ia, e ao ona silafia e Taitaifono uma, ia, ae le i afifio mai e saini le tatou maliaga i lenei taeao. Ia, o le taimi lenei, ia, o lea o le a faatino le tatou sainigalima. Ia, e manatu e i ai tuatuagia o le tatou Malo i lenei taeao. Ia, o le a le afifio le tatou Malo i lenei taeao i le tatou sainigalima. Ia, na o le Minisita o Tupe ma le Minisita o Tina ma Tamaitai, ia, o le a faasolosolo mai tatou itumalo taitasi, ia, mo le tatou faamoemoe. Na ona faamanino lava o le mea lea na saunoa i ai le Afioga i le Tamaitai Loia Sili. I le faaumaina o le Paeaiga lea na uma nei, e silia ma le 25 itumalo e le i aumaia i totonu a latou lipoti mulimuli. Na tatou taunuu loa ua lalata le faiga palota ma faatino, ua vaai le Malo ua amata ona alu faasoloatoa taualumaga o Fono Faavae. Ma ua maua mai faamaumauga, ua i ai Fono Faavae ua faaaogaina tupe agai i faatosina o le palota. Ua oo ai le agaga ua faaaoga faaletatau, lea foi tou te silafia o lea e i ai taimi o lea ua uma i luga o isi faamasinoga. O le manatu lea o le tatou Malo, a oo loa i taimi nei, tatau lava ona i ai le lima o le Malo e aapa atu ai, fuafua la le faiga faaletatau lea na molimauina. O le agaga moni lava lena lea na liliu ai loa le tofa o tatou faiga faavae. Po o le a le taimi e faasolo ai pea le galuega, a vaai atu le Malo i se fono faavae ua tulai mai ni faiga faasolitulafono, e i ai le aiatatau a le Malo e tapa ai loa le taofia ae se i malupuipuia tupe a le atunuu. Mea lena e tatau ona faamanino. Leaga o le mau faavae sa tatou i ai, e tuu atu tupe i itumalo, filifili latou ma le mea e faaaoga i ai. Peitai, ua tatou vaai, e fai mea faamaoni isi, ia ua amata loa ona o faasauea isi. 25 itumalo e oo mai i le aso, e le i faataunuuina mai totonu Tala o le Tupe e faaiu ai lipoti faaiu o le nofoaiga lea na uma nei. O lea e faatali. Ma o tulaga ia tatou te iloa ma faamanino ai le mea tonu lea ua fai ai le suiga lea a le tatou Malo, e aapa atu le Malo e taofi tupe ina ia faasaosao lelei itumalo ua amata ona latou le mulimulitaia faamoemoe o lea na agai atu ai le tatou faamoemoe ia faiga faavae e faataoto ai. Pau lava lea o le mea ua ou toe tulai atu ai ina ia manino ma malamalama lelei, aua ne i tatou toe oo i le mea lea. O le tatou taunuu lea o le taunuuga lalalata le faiga palota o lo o i ai le tapenaga o le Tulafono. La i aao nei o loia le tapenaga o faiga faavae ma faiga faatonutonu. E limataitaiina ai le itutino o le Malo, o le authority latou te tauavea faatonutonuina o le tauavega o le tatou poloketi lenei. Tapena foi le Malo e toe teuteu le Tulafono o Nuu, Village Fono Act, e faamalosi ai la taualumaga o 51 itumalo uma, ina ia malu taualumaga o le pule mamalu a alii ma faipule, aemaise le faatonutonuina uma lava o le faafoefoeina o le tatou poloketi. Ia manuia le tatou taeao.